Forsætisráðherra segir mjög miður að sjá vinnubrögð Tyrkja og óviðeigandi kröfur í tengslum við umsókn Finna og Svía aðild að NATO. Katrín og kanslari Þýskalands funduðu í Berlín í dag. Bandaríkjamenn ætla að senda Úkraínumönnum 31 Abrams skriðdreka auk varahluta. Þá hefur kanslari Þýskalands tilkynnt skriðdrekasendingu þangað. Alltaf helmingur íbúðakaupenda fær ekki fjármögnun vegna strangra skilyrða greiðslubyrði. Fasteignamarkaðurinn er eins og lottó og kaupendur örvæntingafullir að sögn fasteignasala. Tannlæknastöð, sútunarverksmiðja, líkhús og vopnabúr hafa sprottið upp á Dalvík á örskotsstundu. Tökur á þáttunum True Detective hæfist fljótt í bænum og hann er óðum að komast í réttan búning. Tímavilltir geta ekki lengur treyst á fröken klukku til að segja sig hvað tímanum líður. Hún hætti í byrjun árs eftir 86 ára þjónustu. 14, 44, 30. Komið þið sæl. Innrás Rússa í Úkraínu og ákvörðun Þjóðverja að senda skriðdreka til Úkraínu var aðal umræðuefni á fundi forsætisráðherra og kanslara Þýskalands í Berlín í dag. Katrín Jakobsdóttir segir mjög miður að sjá vinnubrögð Tyrkja og óviðeigandi kröfur þeirra í tengslu við umsókn Finna og Svía aðild að NATO. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra Ólaf Scholz kanslari Þýskalands hittust á fundi á skrifstofu kanslarans í Berlín í dag og héldu síðan blaðamannafund þar sem þau fóru yfir þar sem hæst bara þeirra fundi. Við ræddum við Katrínu að þeim fundi loknum. Innrás Rússa í Úkraínu auðvitað var aðal umræðuefni hjá okkur og staðan í þeim málum það auðvitað allt búið að snúast ákvörðun Scholz í dag að senda skriðdreka til Úkraínu. Þannig að þetta setti svip sinn á blaðamannafundin og við vorum auðvitað að ræða þessa stöðu og þá dapurlegu stöðu að það einhvern veginn engin friðsamleg lausn í sjónmáli í þessari, bara í þessu skelfilega stríði. Tyrknesk stjórnvöld ákvaði í gær að fresta um óákveðin tíma öllum viðræðum við Svía og Finna aðild þeirra að Atlantshafsbandalaginu. Sú ákvörðun var ekki sérstaklega til umræðu á fundi þeirra nema sem hluta af stóru myndinni. Það er auðvitað þannig að við höfum stutt og Þýskaland hefur stutt þessar aðildarumsóknir. Það er mjög miður að Tyrkland hafi tekið þá ákvörðun að vera í raun og vera með kröfur, ótengdar kröfur vegna aðildarumsóknar Finna og Svía í þessu málum og ég hef auðvitað lýst þeirri skoðum minni en ég finnst að í raun og veru ekki viðeigandi af hálfu Tyrkja. Á blaðamannafundinum lagði Scholz áherslu á samstöðu þjóðanna tveggja í meira en 70 ár sem alltaf geti treyst hvor á aðra. Það skipti Þýskaland miklu máli. Leiðtogafundur Evrópuráðsins verður haldinn í Reykjavík í maí sem er fjórði leiðtogafundurinn í sögu Evrópuráðsins. Im Mai wird das vierte Gipfeltreffen des Europarats in Reykjavík stattfinden. Dieser Gipfel der ältesten internationalen Organisation in Europa ist gerade in diesen Zeiten ein wichtiges und mehr als symbolisches Treffen und ich habe meine Teilnahme an diesem Gipfel gerade fest zugesagt. Bandaríkjamenn ætla að senda skriðdreka til Úkraínu. Fyrir í dag tilkynntu Þjóðverjar að þeir sendi 14 og heimili öðrum ríkjum að afhenda Úkraínumönnum skriðdreka sem framleiddir eru í Þýskalandi. Today I'm announcing that the United States will be sending 31 Abrams tanks to Ukraine, the equivalent of one Ukrainian battalion. Secretary Austin has recommended this step because it will enhance the Ukraine's capacity to defend its territory and achieve its strategic objectives. The Abrams tanks are the most capable tanks in the world. They're also extremely complex to operate and maintain. So we're also giving Ukraine the parts and equipment necessary to effectively sustain these tanks on the battlefield. Eftir mikinn þrýsting síðustu vikur staðfesti kanslari Þýskalands í ávarpi á þinginu í dag að Þjóðverjar myndu til að byrja með senda Úkraínumönnum 14 Leopard 2 skriðdreka. Hann útskýrði hvers vegna það hafi tekið svo langan tíma að komast að þessari niðurstöðu. Vertrauen Sie mir, vertrauen Sie der Bundesregierung. Wir werden weiter, weil wir international abgestimmt handeln, sicherstellen, dass diese Unterstützung möglich ist, ohne dass die Risiken für unser Land darüber in eine falsche Richtung wachsen. Das ist, warum wir das so tun und so werden wir es auch weitermachen. Fjöldi ríkja í Evrópu á Leopard 2 skriðdreka sem framleiddir eru í Þýskalandi.
Þau fá nú leyfi þjóðverja til að senda hluta þeirra til Úkraínu og slíkt á stefnuskránni hjá Finnum, Spánverjum og Pólverjum. Dzisiejsza decyzja nas bardzo cieszy, bo to oznacza, że Europa będzie bezpieczniejsza. Og ætla Bretar að senda 14 Challenger skriðdreka til Úkraínu. Ця передача танків західного зразку, вона міняє характер бойових дій. Це буде трошки інакша війна. Hingað er komið Friðrik Jónsson, sérfræðingur í öryggis- og varnarmálum. Já, Friðrik, þessar ákvarðanir að senda skriðdreka til Úkraínu, koma þær til með að breyta gangi stríðsins? Ekki alveg strax, en þær munu hafa áhrif leiðu þessi skriðdrekar komnir í notkun. Þeir gefa Úkraínumönnum aukin slagkraft í að brjótast í gegnum varnarlínu Rússa og munu þannig hjálpa til. Og augljóslega þetta mjög sterk pólitísk skilaboð líka til Kremlar. En munu Rússar geta brugðist við með einhverjum hætti? Já, þeir getur hún kannski brugðist við með því að hætta og fara heim. En það er fullmikil bjartsýni. Ég svart sína spá mín í þess að þeir munu bregðast við með því að flýta aðgerðum í vor. Við erum að búast við því að raunveru báðir aðalans ég að undirbúa hernar aðgerði í vor til að brjótast í gegnum varnarlínur hins. Rússar getur brugðist við með að reyna að flýta sínum aðgerðum og vera komnir að stað áður en að það er búið að koma þessum skriðdrekum gagnið hjá Úkraínumönnum. Og ég held að það geti haft afleitar afleiðingar eiginlega sérstaklega fyrir Rússa því að þeir séu ekki tilbúnir. En þú ert allavega ekki að spá því að þeir muni hörfa eins og segist vonast til eða einhvern veginn draga úr? Ég held því miður að eins og Rússa sem er að sýnda við vígvellinum er að það þurfi að íta þeim í burtu með valdi. Og þetta mun gefa Úkraínumönnum betri tæki til þess. Og Þetta eru mjög öflug skriðdrekar í sem að velknúnum brinnsveitum en á vatnur mun gefa þeim þennan slagkraft að brjótast í gegnum varnarlínu Rússa og skila þannig árangri á vígstöðum. Og þá kannski sparum við þessar praktísku spurningar að því nú spyrjum við okkur hvenær Úkraínumenn getur verið að nota þessa skriðdreka það eftir að það er að flytja á til þeirra og kenna þeim að þá? Ég hugsa að við sem að tala allan á næstu 4-8 vikurnar í að koma þeim gagnið og síðan verður ákveðin áskorun að viðhald og aðföng. En það verður hjálp frá Vesturlöndum við það líka. Friðrik Jónsson, takk kærlega fyrir að koma hingað og útskýra þetta fyrir okkur. Takk. Við snúum okkur hins vegar að allt öðrum, allt að helmingur kaupenda fær ekki samþykkt í búðalán eftir reglugerðabreytingar hjá Seðlabanka Íslands. Keðjur kaupenda og seljenda geta lengst í marga mánuði, áður en öll keðjan hrynur vegna erfiðra skilyrða og allir þurfa að byrja upp á nýtt. Vinkona mín sendi mér TikTok daginn þar sem fasteignasali bendir á að 50% kaupenda fá ekki lán í dag. Ég sjálf að leita mér að íbúð og vil ekki enda í foreldrahúsum, þannig ég fór að kanna málið. Ástís Ósk Valsdóttir fasteignasali segist hafa tekið eftir miklum breytingum eftir reglubreytingar hjá Seðlabankanum í júní 2022. En síðan kom alls konar lítil tvist sem að ég held að enginn átt sig á. Að ef þú til dæmis far hérna nær greiðslubyrði fyrir 40 ára verðtryggðu láni, þá fartu samt að geta borgað 25 ára verðtryggðu láni. Í COVID var nánast undantekning að fá ekki íbúðalán og markaðurinn var sannarlega lifandi þá. En í dag er staðan allt önnur. En síðan eftir reglugerðarbreytinguna, þá fór ég bara að lendi því aftur að kaupendur sem voru búnir að tjekka sig af, þeir fengu ekki lánsloforð. Helgi Teitur Helgason, framkvæmdastjóri einstaklingsviðs Landsbankans, segir hækkandi vexti helstu ástæðana fyrir færri lánum. Það eru bara færri sem komast í gegn og mögulega vill einhver ekki taka lán með vextir eru háir, þannig að það getur verið alls konar ástæðar. Fasteignaviðskipti er ekki lottó þó líkindin séu töluverð þessa dagana og kaupendur eru í svitabaði í vonum að tölur þeirra komi upp. Og stressið snýst svokallað greiðslubyrðar hlutfall. Sem svona flókið orð fyrir einfaldan hlut, en það gengur sirka bótt út á það að útborgunin þín, að þau meg ekki, eða það sem greiðslur á lánuninu meg ekki vera yfir 35% af útborgunin launum hjá þér, og ef þú ert fyrstu kaupandi þá meg það ekki fara yfir 40%, og þetta er svona skilyrði sem setur stundum strik í reikningin hjá fólki. Mér finnst óeðlegt að gera kröfu á venjulegt fólkið í bæ, eins og okkur, að við sem allt erum með master fjármálalæsi og getum bara eigum að lesa reglugerðir frá Seðlabanka Íslands og skilja þar. Og það með þessi einalveg sturluð flókin formúlan í reglugerðinni. Þessa dagana eru keðjur að myndast þar sem 5-7 fjölskyldur, einstaklingar og pör eru að kaupa og selja með því skilyrði að geta selt og fengið lánagreiðslu. Svo gerst það að einn hlekkur klikkar og þá hrynur öll keðjan.
Þingmenn Pírata kröfðust þess á Alþingi í dag að Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félags- og vinnumarkaðsráðherra, væri viðstaddur umræður útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra. Ekki væri hægt að klára umræðana þeirra mati án þess að hann mætti í þingsal. Annari umræðu útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra var framhaldið á Alþingi í dag. Þingmenn hafa nú rætt málið í tæpar 15 klukkustundir. Þingflokkur Pírata hefur gagnrýnt frumvarpið hvað harðast og hafa þingmenn flokksins raðað sér á mælendaskrá. Tillaga þeirra að taka málið á dagskrá var felld á Alþingi í gær með 32 atkvæðum gegn 4. Þess var krafist við upphaf þingfundar í dag að félagsmálaráðherra yrði viðstaddur umræðuna. Það er ekki hægt að klára umræðu útlendingafrumvarpið án þess að félags- og vinnumarkaðsráðherra mæti hinga í þingsal og segi þinginu hvers vegna ráðuneytið vildi taka hluta málsins til sín. Þetta er krafa, forseti, sem verður að verða við. Töluverður hiti hljóp í umræðuna þegar Dilja og Mist Einarsdóttir þingmaður Sjálfstæðisflokks tók til máls undir liðnum störf þingsins og sagði margt í útlendingalöggjöfinu á Íslandi ekki eiga sér hliðstæðu í nágrannalöndum. En ef reynsla nágranna þjóð okkar leiði til þess að þau ákveða að haga sinni löggjöf með ákveðnum hætti þannig að samhljómur er með þeim og við skýrum okkur úr, ættum við þá kannski að leggja við hlustir eins og vanalega eða eru þetta allt eintómir fífl og fávitar þarna í Evrópu? Allir umsagnaraðilar, nema einn eða tveir, hátt í 20 umsagnaraðilar við þetta frumvarp, gagnrýna þá eru mótfallnir í. Þannig að þegar við erum að tala með það fíflunum fyrir að fylga í kringum okkur og þá eigum við að líta í eigin barm, það er kannski meiri hlutin af þessu þingi sem ætti að fara að líta í eigin barm. Formaður Kennarafélags Reykjavíkur segir niðurlægjandi fyrir kennara að telja að mikla fjölgun í stéttinni megi rekja til einnar auglýsingaherferðar menntamálaráðuneytisins. Fjölgun kennara dugi skammt þegar lítill hluti kennara haldist í stéttinni til langframa. Menntamálaráðuneytið tilkynnti í gær að vel gengi að fjölga kennurum. Fjölgunin er 160% miðað við meðaltal áranna 2015 til 2019 og þessa fjölgun rekur ráðuneytið til átaksverkefnisins komdu að kenna. Það er náttúrulega bara það er niðurlægjandi. Þú ert að tala niður til fólks ef þú ert að gefa þig kynna að þú takir ákvarðanir á grundvelli einhverra auglýsingaherferða. Jón Ingi segir að sú ákvörðun að verða kennari sé stór og afdrifarík. Oft sé fólk að velja starfsvettvang út ævina og setjast á skólabekk í 5 ár til þess að öðlast réttindi. Ákvörðunum slíkt sé ekki tekin af neinni léttúð. Við náttúrulega erum mjög ánægð með það að fyrir sig að brautskráðast og það er bara frábært. En menn þurfa að klára verkefnið vegna þess að fólk verður að haldast við starfið og þá erum við komin að döbrum niðurstöðum að eftir 3 ár er aðeins lítið hluti af þessum kennurum sem byrjuðu kennslu en þá að kenna í kerfinu. Árið 2019 brautskráðust 165 kennaranemar en 3 árum síðar, árið 2021, brautskráðust 434. Það gerir 175% af aukningum en á þessum 3 árum brautskráðust samtals 837 kennaranemar. Á sama tímabili fjölgaði faglærðum grunnskólakennarum sem starfa í stéttinni 125 eða 2,6%. Á þessu sama tímabili fækkaði svo faglærðum leikskólakennarum sem vinna í stéttinni. Jón Ingi segir að gróflega áætlað starfi helmingur þeirra grunnskólakennara sem hafa réttindi ekki við kennslu í skólum. Kannski er stóri áhrif af aldurinn þarna að fólk kemst að því eftir 2-3 ár að það næri ekki endum saman. Ég get sagt það að til dæmis einstæð manneskja sem er eina fyrirvinna á heimili næri ekki endur saman með kennarlaunum. Það er ekki hægt frekar en með flestu önnur laun sem eru í læriskalanum í samfélaginu. Þau sem standað endurbótum og eftirlit á Fossvogsskóla hafa axlað ábyrgð á að vatn lak inn í skólan á föstudaginn. Svo segir í bréfi Reykjavíkurborgar. Frágangi á rennum skólans var ólokið þegar vatnsveðrið skall á. Borgin sendi starfsfólki Fossvogsskóla og foreldrum nemenda bréf síðdegis í dag eftir fundahöld með ráðgjöfum og eftirlitsaðilum með endurbótum á skólanum. Vatnlakinn í 4 kennslustofur í vesturhluta skólans og eftir vinnu starfsfólks og verktaka síðan er ljóst að tjónið er óverulegt, segir í bréfi borgarinnar. Það var ekki þakið sem lak heldur rennurnar við þakkant byggingarinnar. Þær eru hluti af upphaflegri hönnun hússins. Til að vatn leki ekki inn hefur verið bætt við yfir og niðurföllum og rafmagnshita þráðum. Ekki var hins vegar búið að bæta þessu við þegar rennurnar voru endurnýjaðar nýlega, segir borgin.
Endurbótunum fyrir rúma 2 milljarða króna hins vegar ekki lokið á skólanum og því ekki búið að gera lokaúttekt. Borgarstjóri sagði í sjónvarpsfréttum á laugardag að skilningur borgaryfirvalda væri sá að verkinu væri lokið og að það hefði staðist öll próf. Í bréfi borgarinnar segir að teymi ráðgjafa og eftirlitsaðila sem standað framkvæmdunum axli ábyrgð á því að önnur útfærsla og framkvæmd þakkantsins hefði komið í veg fyrir leka við þessar sérstöku veðuraðastæður. Unnið verði saman að því að koma í veg fyrir tjóna þessu tagi. Verkfræðistofan Efla hefur eftirlit með hönnun og framkvæmd og var unnið með teiknstofu Gunnars Hanssonar ásamt Hornsteinum arkitektum og stýriverktakanum E. Sigurðssyni EHF. Aðeins náðist í Eflu við vinnslu fréttarinnar og þar í bæ hafði fólk ekki kynnt sér efni bréfs borgarinnar. Verið að undirbúa tökur á sjónvarpsþáttunum True Detective í Dalvík, á Dalvík. Bærinn hefur tekið töluverðum breytingum að undanförnum en Dalvíkingar kippa sér lítið upp við það. Á næstu dögum og vikum verður mikið að vera hérna á Dalvík. Já, ef Dalvík skildi kalla, því bænum hefur nú að hluta verið breytt í bæinn Ennis í Alaska fyrir tökur á þáttunum True Detective. Einhverjum bregður eflaust í brún við að keyra í gegnum Dalvík núna, en það hefur þar skyndilega dúkkað upp tannlæknastofa, sútunarverksmiðja, líkhús og vopnabúr. Þar að auki er hluti bæjarins enn í fullum jólaskrúða. Það verður náttúrulega einhverjar raskanir að ræða og það verður bara tilkynnt og auglýst og við látum vita með góðum fyrirvara hverjar þar verða nákvæmlega. Og við munum bara gera okkar besta til að upplýsa íbúa tímalega þannig að fólk átti sig vel á því en svona heilt yfir þá hef ég aldrei séð eins mikið á fólk á ferðinni hérna held ég í janúar eins og helgina fólk. Og hvernig heldur að stórstjórnunum megi svo eftir að lítast á bæinn? Ætlaði að vilja nokkuð fara aftur. Ég held að þeim að ég bara eftir að líta mjög vel á þetta, það bara getur ekki annað verið. Þessi fjórða þáttaröð True Detective kemur út síðar á árinu á streymisveitu HBO Max. Framleiðslu fyrirtækið True North sér tökurnar sem eru þær umfangsmestu sem hafa farið fram hér á landi. Hvað finnst þér þessar framkvæmdir og breytingar hérna sem hafa orðið á bænum? Ég alveg rosalega gaman að mér þetta spennandi og bara held ég að þetta er eftir að auðlýsa okkur vel. Reknarðu með að horfa á þættina þegar þeir kom út? Já, ég held maður að verða að gera það. Það er svo stoltur að sjá litlu Dalvík í svona stórum þáttum, sko. Það er bara gaman. Og vitið þið, krakkar, hvað er verið að brasa hérna í bænum? Já, það er verið að setja alls konar plaggut og eitthvað fyrir einhverja mynd. Ætlið þið að horfa á þættina þeir kom út? Þó þeir verðið bannaðir? Já. Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. Veit það ekki heldur. Ekki er lengur hægt að hringja í klukkuna til að vita hvað tímanum líður. Eftir 86 ára þjónustu hefur klukkan skellt á fyrir fullt og allt. 14.31.30 Allt frá árinu 1937 hafa tímavildir getað hringt í klukkuna til að vita hvað tímanum líður. En það er liðin tíð. Fröken klukka sem undir lokin var reyndar herra klukka var aflögð fyrir mánuðin. Klukkan hefur hægt störfum eftir nærri 86 ára þjónustu. Við þökkum henni fyrir sitt framlag. Nú bara komið að þeim tímapunkti að það kannski ekki lengur þörf fyrir hana eða eftirspurn. Áratugum saman vorum 5.000 hringingar í klukkuna á hverjum degi. Þetta hefur verið náttúrulega mikilvægt tæki á sínum tíma og þjónaði miklum og mikilvægum tilgangi í áratugi. 14.44.30 Fyrst til að lesa inn fyrir klukkuna var Halldóra Brím. Í frétt frá 1953 segir að fram að því hafi Magnús, næturvörður hjá símanum, sagt fólki hvað rétt klukka væri. Magnús hefur eflaust fagnað afleysingunni. Frökennin sjálf er samsett úr þessari klukku hérna sem er móðurklukkan. Þetta er móðurklukkan, já. Já, og svo aftur er venjuleg klukka, rafmagnsklukka, sjálftrekkjandi. 1.15.40 Eftir mikla notkun var farið að heyrast illa í frökeninni og þá var Sigríður Hagalín leikuna fengin til að lesa inn. Það er ekki eins og ég og margir heldu að ég þyrfti að, sitja kannski allan sólarhringin og telja. Enda þurfti einungis að lesa 90 orð sem síðan var púslað saman á 8640 mismunandi vegu til að fá út allar klukkustundir, mínútur og sekundur sólarhringsins. 30 árum síðar var aftur skipt lestur og klukkunni komið á stafrænt form. Nýja talklukkan er mun tæknilegri,
Nákvæmni talklukkunar er upp á 1000. sekundu. Nú til dags reiða flestir sig á klukkuna í símanum sem sjálfkrafa stillt gegn gervitungl og ekki sama þörfin fyrir frökun klukku. Og hvað sem klukkunni líður, Hrafn Guðmundsson, þá núna farið að sjást gular veður viðvaranir á ný. Hvar verður veðrið verst? Já, það eru lægðir núna í kortunum bara hver af annari og núna að hvessa, það lægða nánkast landið og það verður sunnan hvassviðri eða stormur á landinu á morgun. Þessar viðvanir detti inn svona í nótt og það verður hvað vest á svona norðan til á landinu, það svona við fjöll að verður stormur eða og jafnvel hviður upp fyrir 30 metrur. Og fer þetta svo yfir allt landið? Já, þetta þokast svo yfir landið, þannig að seinni partinn, eins og við sjáum á kortinu þarna, þá komin suðvestlægri átt, fara kuldaskiljun á landið svona seinni partinn á morgun og vindátt verður vestlægri og svo endanum kólnar og við tekur svona jeljaloft og vestan í hvellur aftur eins og við vorum með síðustu helgi. Nákvæmlega, þetta ekki búið, veturinn ekki búin. Nei, alls ekki. Betur yfir þetta allt saman strax að loknum íþróttum. Takk fyrir þetta í bíli. En næst það Sigríður Dögg Auðunsdóttir sem ætlar að segja okkur frá því hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Já, við ætlum að taka breytingaskeiði fyrir í kvöld. Við ræðum við íslenskan lækni og breskan sérfræðingum einkennin sem eru langt frá því bara að vera hitakóf. Heldur geta verið allt frá liðverkjum yfir í heilaþóku, minnisleysu og svefleysi og jafnvel haft þau áhrif af konur hætt að vinna. Við ræðum húsnæðismarkaðin líka út frá fyrstu kaupendum og svo kynnumst við sjókonunni titilpersónu kvikmyndarinnar Gran Marín sem varpar öllu frá sig til að koma til Íslands og sinna sjómennsku með tilherandi veltingi, vaggi og saltbræði. Takk fyrir þetta Sigríður Dögg Auðunsdóttir en nú ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað er hæst í íþróttum kvöldsins. Áttaliða úrslit HM Karla í handbolta eru leikinn í dag og í kvöld. Noregur og Spánn mættust nú síðdegis og Danmörk og Ungverjaland. Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir, landsliðskona í fótbolta, komin heim úr atvinnumennsku og gengin til liðs við uppeldisfélagið Stjörnuna. Og bandaríska skíðakonan Mikaela Shiffrin orðin sigursælasta skíðakona sögunar. Hún nálgast Svíjan Ingemar Stenmark sem á metið heilt yfir óðfluga. Og þáttu var yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Forsætisráðherra segir mjög miður að sjá vinnubrögð Tyrkja og óviðeigandi kröfur í tengslu við umsókn Finna og Svía um aðild að NATO. Katrín og kanslari Þýskalands funduðu í Berlín í dag. Bandaríkjamenn ætla að senda Úkraínumönnum 31 Abrams skriðdreka auk varahluta. Þá hefur kanslari Þýskalands tilkynnt skriðdreka sendingu þangað. Alltaf helmingur íbúðakaupenda fær ekki fjármögnun vegna strangra skilyrða greiðslubyrði. Fasteignamarkaðurinn eins og lottó og kaupendur örvæntingafullir að sögn fasteignasala. Tannlæknastöð, sútunarverksmiðja, líkhús og vopnabúr hafa sprottið upp á Dalvík á örskotsstundum. Tökur á þáttunum True Detective hefjast fljótt í bænum og hann óðum að komast í réttan búning. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum, veðri og svo að Kastljósið. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is. Hann uppfærður allan sólarhringinn en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.